Season of creation. Kay tema tayo, let justice and peace flow. Ang pantayo lang nung ito iwaduinitan. Hindi at katadyon min, tatayo kansunan interansong tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, ti adakuma, kada kayo. Hasta kumamat ka. Iti panagrambak tayo, ti umuna, a season of creation tayo, akas may sa mission station. Iti daytoy nga aldaw, intay lamrambakan ti panakailagip ni San Jeronimo, may sa apadi, ken doktor ti simbaan. Kaamsat bigbigyan tayo kumadagiti basbasol tayo tapno maikari tayo amakiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkonfesarak iti Dios ama nakabalin amin, ken kada kayo magkaamsat, tasyak nakabasulak iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin ya Angeles ken sa Santos, ken kada kayo man kakapsat, tay kakaasi kuma iti apo tayo a Dios. Kasya na tay kuma iti man nakabalin na Dios, kat kalpasan ti panakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ken San Jeronimo tinasamit ken nabiyag a panagayat iti nasantuan a surat. Ipaay mo kadi tada kami at taom ad dati panakataraon mi babaan tinasantuan a saom. Ket babaen dagiti sinaguday ti Biblia matumpungan mi ti ubog ti biyag. Gapugan ni Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiyak ken makipag-ari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan inggana. Amen.
Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Propeta Zacarias. Pumayak makipagnaed kada kayo. Iti parmata, nakitak ti maysa a lalaki a iigam iti lubid a pagrukod. Sinaludsod ko no sa dino ti papanan na. Insungbat na nga inarukodan ti Jerusalem tapno maamuan na ti kalawan na. Nakitak nga inmadang ti anghel a nakisao kanyak ket sabali nga anghel tinang sabat kenkwana. Kinuna ti umuna nga anghel iti sabali nga anghel. Agtaray ka amapan iti dayta nga agtutubo as iigam iti pagrukod. Ibagam kenkwana nga adunto ti tao ken baka iti Jerusalem ket dakkel tuuna iti syudad a maikan iti bakod na. Inkari ti apo nga isunto ti agbalin nga apoy a bakod amang salaknib iti syudad ken agnaed sadyay iti amin adayag na. Kinuna ti apo, ikan tayo ti ragsakyo, da kayo at tao ti Jerusalem. Umayak makipagnaed kada kayo. Iti dayta at tiyempo, adunto a nasyon ti kumamang iti apo, ket agbalindanto at tao na. Ti sao ti apo. Dengken yu ti sao ti apo, da kayo a nasyon, ipakaamuyo ti sauna, kadagiti adu a purpuro, ket kunayo. Isu anang warawara kadagiti Israelita, ket umungan nanto ida, aywanan nanto ida akas iti panangaywan ti agpaspastor iti arban na. Winayawayaak dagiti Israelita, ket inispal ko ida iti panakabalin tinapigsa a nasyon. Umaydanto agkanta asirarag-o iti tapaw ti bantay Sion. Maragsakan danto kadagiti sagot ko. Agsalanto dagiti babalasang ket agragsak danto. Dagiti babaro ken dagiti lalakay agragunto. Liwliwa akto ida ket pagbalinak to arag-o tila di ledaangda. Pagbalinak to aragsak tila dingit da.
igam dagiti puspuso mi o Apo, adungag kadagiti sao ti anak mo. Ti Apo ti adapuwa kada kayo. Kasta kumamat ken ka. Dahito sa maganad na daw itinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Mas daaw pay laeng dagiti tattao iti amin nga inaramid ni Jesus. Iti kinunana kadagiti adalan na diyo liplipatan daytoy ibagak kada kayo. Dandanin mayawat ti anak ti tao iti panakabalin dagiti tattao. Ngem dida amo ti kaipapanan ti sinauna ta nailemed kadakwada tapno dida maawatan. Nagbuteng da ngagsaludsod ken kuana amay papan iti daytoy. Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti maypay ken ka, O Kristo. Kapsat ko po ni Kristo na imag ngagsapa tayo amin. Dayto nga rod iti umuna nga panagrambak tayo iti season of creation akas mission station ti Saint Joseph, the husband of Mary. Kadagiti amin nga imay ditoy ket we are making history. Kanya? So, damdama ket dapat nga dayti usto nga documentation tayo kanya nang nangruna pati aramiden tayo daytoy ket sumbat pamati tayo para iti sangkaparswaan uno iti creation kun kuna tayo. Daytoy ket kuna tayo ing pasdek ni Santo Papa Francisco gapuenta makita na iti kinaimportansya na iti sangkaparswaan iti pinarswa iti Apo nga dagitoy ket saan laeng nga may panggap iti tattao no di ket may panggap iti amin nga makita tayo iti koneksyon iti tunggal maysa iti aglawlaw tayo. Isong amo tayo iti Diocese of Baguio iti maysa kadagiti pastoral priorities tayo ket may panggap iti panagsostenar iti aglawlaw. Sustain the environment. Kapuenta amo tayo na awan iti environment, awan iti aglawlaw, kas ano tayo pay. Nang naruna kada tayo ditoy ayan tayo nga dalupirip, tawanan iti dadu mga dalupirip, ura iti sangalubungan. Kanya, ura yung nag-transfer tayo, kat amo tayo nga saan nga mabalin ang maisukat iti dayto nga dalupirip, iti anyaman a lugar napnapanan nyo. Agpaiso? No intay kitaan dayto muna na ibasa. Saket makarelatak ditoy manipod iti libro ni Propeta Zacarias. Taapay sasaritaan na iti daytoy paset iti kapadasak daytoy talupirip gapuenta ditoy ket ada iti agpaspastor. Ada iti baka kunana pay ken ada iti alad ken ada dagiti tattao. Iti daytoy nga libro sinarita na matlaeng nga ni ada iti anghel nga nangrukod iti Israel ket ditoy panagrukod na ket nabakudan iti panakabakod na saan lang nga iti tattao no di ket pati dagiti sanikwada dagiti bakbakada dagiti maipastor iti daytoy a lugar. So kasla nga ada pagpadaan na ket sarita na nga iti panagrambak tayo iti daytoy nga season of creation ket iti panay pasdek tayo met iti daytoy nga pastoral program iti diocese tayo nga iti daytoy nga wagas ket kuna tayo marikna tayo ken adda iti mapaspasama. Numan pay agrugrugi tayo kas iti daytoy nga umuna nga aldaw iti kuna tayo umuna a celebration tayo iti daytoy a season of creation tayo. Numan pay simple kanya numan pay dadda tayo ngem no kitkitakit nakadado tayo kanya ken ti aramiden tayo ket agmula tayo iti kayo
ditoy masungad iti Mount Pigingan. Banag nga iti panagrambak tayo iti season of creation. Kuna iti maysa nga professor ko iti God forgives. Human as we are, we can forgive, but nature will never forgive. Taapay, amo tayo no anya ti aramidan tayo, iti aglawlaw tayo, kat tayo matlaeng iti agsagrap. Iti apo mamakawan dayta, manangasi kada tayo. Datayo kat nga tumangtangat iti apo ang mamakawan ken manangaasi ket daytoy matitarigagay tayo no ada iti nakabasol kada tayo akakabsat tayo iti panagpakawan ngam iti aglawlaw no isu iti dinadaal tayo amo tayo ngarud no anya iti mabalin tayo a sagrapan isu nga kuna tayo ditoy ayan tayo nga dalupirip ken iti koneksyon na iti sabali pa nga luglugar kat iso iti panagtaligagay tayo asungbat iti pamati no kas ano tayo ngagbalin a pudpud no a mangaywan iti daytoy ngarod nga iti daytoy salmo responsoryo tayo kuna tayo tatay ti apo ti mangaywan kada tayo kas iti panangaywan ti agpaspastor ti arban na amo tayo iti kapadasan tayo no kas ano nga ti apo ket ay aywanan da tayo ngam iti karit no kas ano tayo met nga mangaywan kas iti agpaspastor iti arban na aywanan tayo saan laeng nga iti bagi tayo kaya tayo agbalin nga nadalos isong agdigos tayo kaya tayo agbalin nga nagwapo ken napintas isong nga agayos tayo iti bagbagi tayo kaya tayo nga aywanan iti pamilya babaan iti panagbalin tayo nga responsable iti uneg iti pamilya iti uneg iti komunidad ngam iti dakdakel nga kuna tayo picture nga kayat na ipakita ket no kas ano tayo nga aywanan iti daytoy alubong nga isu iti pagnanaidan tayo iti dalupirip nga ayan tayo isu nga paset iti reflection tayo kadagiti kakabsat tayo nga apanto iti daytoy nga ministry on care on environment inya ket no kas ano tayo nga mangilatag iti pastoral programs tapno iti tunggal may sakit aware tayo iti daytoy nga sustain the environment nga idadaulo iti diocese ken kastapayen iti mission station tayo iti uneg iti pagtaengan tayo kadagitoy nga road ket makatulong di kuna tayo dakdakkel nga picture iti panangaywan iti aglawlaw tayo iti ebanghelyo tayo tata sarsaritaan na iti panaybaga ni Hesu Kristo kadagiti adalan na nga asitegen iti daytoy kuna tayo dandanin mayawat ti anak ti tao iti panakabalin dagiti tattao nga banag nga dida maawatan paset na daytoy kaniapo ti Hesu Kristo ket nangala iti kinatao tayo bimaba isuna para kada tayo iti panakapunas uno panakaugas kan kuna tayo panakapakawan dagiti basbasol tayo in our human nature kas kuna tayo ket banag nga iti panagtutuok ipapatay ken panagungar na ken uli na ken iti Dios Ama ket ing tugot na iti human nature tayo iti kinatao tayo nga daytoy nga kinatao tayo kuna tayo saan tayo lang nga panpanunutan no anya iti agdama no diket no anya iti turong na saan nga iti may panggap iti kuna tayo gibus na ditoy rabaw iti daga no tiket no anya iti tuloy na iti dayta nga rod nga at arapa apen tayo may panggap iti biag nga agnanayon may panggap iti panagungar no nadadaal iti daytoy human nature daytoy nga kinatao tayo gapuen iti aramiden tayo iti aglawlaw ket kas ano tayo nga itag-ay iti daytoy panagpamati tayo iti biag nga agnanayon kas ano tayo nga masagrap iti panagungar kas ano tayo nga marikna nga ada iti daytoy kuna tayo panakaimaymaysa tayo iti namareswa kada tayo amin ngem kuna tayo adalata iti panagnamnama saan tayo nga maibusan iti panagnamnama
kas may nga mission station, irugwat tayo, aramiden tayo, iti kabaulan tayo, apresyarin tayo, noanya iti ayan tayo. Kas may nga pastor, iti daytoy nga mission station, kat nagpintas niya, kat kunak, ay, saan ko may sukat iti dalupirip, iti dadu mga lugar. Very unique, nakapinpintas, saan lang nga iti kinasaya, iti tao, nutikat iti aglawlaw na. Yeah? Sikaban naman iti aghay-hiking kat ti sidam kat kwa. Bunog, dalit. Kanya, kanta dumapay nga nasasaya at nga iproduce iti kunatayo aglawlaw. So, tikarit, kanya, kat itultuloy tayo nga reflect nang nangruna kada tayo nga umunag iti daytoy nga rod nga ministry iti care for the environment ken no kasano nga masustenar iti daytoy nga aglawlaw tayo ken kastamet no kasano tayo nga makipartisipar tapno kas iti kuna iti daytoy nga tema tayo adda kuma iti kapya ken talna nga agayos iti baet tayo iti lugar tayo iti pamati tayo. Amen. Kumasidigtay iti Dios man nakabalin nga ubog iti amin a kinaimbag. Itag-aytay dagiti kasapulan tayo alinaon ti kaunggan ti puso tayo. Ket dumawat tay as ipapasneg ken sinanama iti panarabay ti Apo ket kuna tayo managayat nga ama sika tinamnamami. Idawdawata tayo dagiti mangidadaulo ti simbaan, Santo Papa, Obispo, Administrator, Papadi, Religyoso, ken Religyosa, mataginayon as si kakaradkada ang mangidaulo ti sursuro iti Diyos, kung mararag tayo. Idawdawatan tayo ti gobyerno, ta iso dati napigsa nga ahensya nga isod dalan nga mangipurong iti tattao no kasatno ti pauna panakasayaat iti nakaparsuaan ti inaadaga kung mararag tayo. Idawdawatan tayo magti gimgimong ken komunidad agkay kaysa ang mangitrabaho ken mangrespeto iti lintag ti Dios kung gobyerno kaisot addang ti panakaisimpa ti mangdadaal alubong when no climate change kung mararag tayo. Idawdawatan tayo ti maysa ken maysa kada tayo ditoy asapay kumababaan ti daytoy nga aktibidad malagipan tayo akanayon nga ti inaadaga ket napateg gapu ti Dios ket intay met karipatuan asipupudno ken si aayat tapno dumagdag pay kung bendisyon nga intay masagrap kung mararag tayo. Para siya dugad tayo dyan piyal ni Marsua, safay kumataman saksahay kita Diyo ni ulay jaman protektar, manarakan, tan mangiubda ni maptang jawagas ni pungusal niya nandipmot Japan biyagan. Kung mararag tayo. Para sun si katujud siya'y, babaan ni bendisyon ng apusyos, mahadaga tayo kumay obligasyon tayo para ni kisolbar ni problema tayo ni mangkudang jasyanong tan problema ni basura. Kung mararag tayo.
Dagitoy dagiti dawat mi nga anak mo. Insurom kada kami nga anyaman na dawaton mi asinanama maitadto kada kami. Pasingkedan ka ti pamati mi ken ka tapno adda nga agtalag kami ken ka. Dawaton mi daytoy kapugan ni Kristo nga apo mi. Amen. Tumararag kayo kakabsat no daytoy daton ko ken daton yo makayayo iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya po awadan na ako kadagatan ima. Kan pa kay Gloria tinagan. Apo idaton mi daytoy sakrifisyo a pagdaydayo mi ken ka. Idatag kumamet dagiti angheles iti saklang mo tadayag mo awatem ka da si ayat ket pagbalinem a pakaisalakanan mi gapu ken ni Kristo nga apo mi. Ti apo ti adda kumakeda kayo. Basta kumamat ken ka. Itagayo dagita puspuso yo. Adanan na si tatagay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikat Ruben. Puno unay amay kariket rumbeng. Anong mikat pa kay salakanan mi da kami iti amin na tiempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama manakabalin ket agnanayon na Dios gapu ken ni Kristo nga apo mi. Taparagsakam ti iglesia iti panagfiesta ni San Jeronimo. Pasangkitan na kami nga agsingpet. Babaan ti na santuan na panagbiag na. Isuro na kami babaan iti panangas kasabana ket babaan iti makayayo ken kaapan nang ibabait na ipaay mo kada kami ti panalaknib mo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti dayawam ket kunami ati eksatay. Holy,
Kunay apo bika kinasanto ket sikat tigubuayan ti amin na kinasanto. Dawatan migarod kay paimo ti Espiritum amang pasanto kadagitoy daton tapno pagbalinam ket ipaaymo ida kada kami. Abagi kandara ni apumi a Hesu Kristo. Isu iti sakbay nga yawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket mangan kay amin iti daytoy, daytoy iti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kasama da kalpasan dayti panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy, daytoy ti kalis ti darak, darat ti baro ken nagnanayo na tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti amin na tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, apang ilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati. When with this bread and drink is God, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Nailagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impay mo may kari kami nga dat ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi apo tada kami a makiranod iti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Ilaglagipam ket apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na Diosan. Laglagipam met ni Francisco Santo Papa mi, ni Roland nga administrador mi, dagiti amin ni obispo ken papadi. Laglagipam pay apo dagiti kaabsat mi amat maturog as sinanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatan kadida iti sidong taranyag mo apakakitaan ken ka iti rupan-rupa. Dawatan mi apo ti ipay mo man takaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnenayo na biyag ket makiranod kam to kenen gasatan na Birhen Maria nga inati Dios. Kadwana ni nagasat a Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno ang nagserbikan ka dito daga. Makikadwa kang tukad met kadakwada, amay itantanog ken magidaydayo ken ka, gapuken Hesu Kristo nga anak mo. Gapukan Kristo, si kakaysakan Kristo, kan itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnenayon, nga awan ingana. Salakan na pamagbaga, kanadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo tiag ko na.
Dawatan mi kan kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Item kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami kan iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panagururay mi ti kinagasat anamnamaan mi kan ti ayn Hesu Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi Hesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo. Kapya nga agapu kanyak ti ited ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol mi ti mingmingam no di ka ti pamati ti iglesyam ket kas mayanulot iti pagayatam ipaay mo kada si asikan kuana ti kapya ken panagkikaysa sikang agbiag ken nag-ari iti agnanayon nga awan ingana. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo. Kasta kumamat ken. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa. Kapya. Cordero de Diyos, amang ikat, basbasun tinubong, grasya na kami. Cordero de Diyos, amang ikat, basbasun tinubong, grasya na kami. Cordero de Diyos, amang ikat, basbasun tinubong. Item kadakang tikapya. Item kadakang tikapya. Item kadakang tikapya. Ato'y ti kordero ti Dios, ato'y ti maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana. Apo, jak may karing o may kakanya, ngem iti may salaing nga sao mapaimbagton to'y kararwa. Maawat kinakapsot ni, panakapaka
Kumararag tayo. Ipay mo kad apo ta tinasantuan nga Eukaristiya nga inawat mi asiraragsak ita fiesta ni San Jeronimo, tignayan na ti puso dagiti na mati ken ka. Tapno ipasnek da nga aldalen dagiti panurusurom iti kasta maamuanda ti rebengda nga aramiden. Kat iti panag-anurot da kadakwada magunod da ti agnanayon na biyag gapu ken ni Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo apo. Manen, good morning kada tayo amin. Agyaman tayo iti Dios iti kinada iti maysa ken maysa nang nauruna iti karadkad ken iti pigsa iti tumong nga imay simang at ditoy kabanbantayan nang nauruna ditoy masungad iti Mount Pigingan. Ikan tayo iti apo iti nabara a palakpak. Agyaman tayo met iti kinada iti tunggal maysa nga ing representar iti naduma-duma gimong tayo. Damdaman to magpastimisa ket adda kuma iti picture taking tayo per gimong. Kanya? Kasi ay tapno ada iti kunan tayo documentation ti umuna arambak tayo iti season of creation. Sumaruno agyaman tayo kadagiti amin nga nag-akam iti daytoy na santuan na misa. Ken kastapayan dagiti kakabsat tayo manipod iti barangay, dagiti barangay officials tayo, kadatanod tayo iti agiyan iti daytoy nga lugar ken kadakayo amin nga naipaay iti tulong ken suporta tapno iti daytoy nga umuna nga selebrasyon tayo ket nasayaat ken sumaysayaat. Agyaman kami apo. Iti kinada iti tunggal maysa ditoy ket adda iti panakaimula dagitoy na duma-duma a sidling nga pagyamanan tayo met iti tulong iti DNR ken iti tunggal maysa nga nangiumay iti bukod ta sidling iti kayo nga imula. Agyaman nak apo. Iti panangiumay yung matlaang iti makan nga pagsasangwan tayo para idamdama ket dakkel nga yaman. Amo tayo nga numanpay patlak, amo tayo nga agsubsobra damdama. Salamat apo. Kat tinalipatak nga i-share tayo ket may panggap ni San Jeronimo o no Saint Jerome. Asino no Saint Jerome iti biyag tayo a Katoliko a Kristiyano ken iti may panggap iti Biblia. Ni Saint Jeronimo ket isu iti kunan tayo na i-translate iti daytoy nga Biblia iti pagsasao a Latin ket iti daytoy nga pagsasao nga Latin ket kunan tayo na i-translate iti naduma-duma a lengguwahe. Isuna ket naunget nga tao, high blood. Siak ba na high blood da kayo ba ket high blood kayo? Naunget tayo? Kanya ngam ing channel na iti daytoy nga kunan tayo kasla nga madmadi nga karakter iti biyag na iti dayta nagsayaat nga wagas tagapukan kuana ket adda iti Biblia nga ikigenan tayo tata nga iti sao ti Dios ket isu iti ibingbingay tayo ken kasapayan ramrambakan tayo. Amen. So nga kuna tayo no dati negative nga karakter ko inya uno panagugugali ket i-channel ko daytoy tapno daytoy nga negative ket agbalin nga positive, agbalin nga productive, agbalin nga maibingay iti dadu mga tao kas kani San Jeronimo. Tapno uray no awanan isuna ket iti nasayaat nga naaramidan na ket isu iti ramrambakan tayo nang nangruna iti sao iti apo ken kasapayen iti panangibiyag ken panangibingay iti sao iti apo iti pada tayo a tao kang runaan na iti aglawlaw tayo. Kunana, the ignorance of the Bible is the ignorance of God. Kat pasalamat tayo gapuenta isukat nagbalin nga instrumento ti apo tapno maawatan tayo, mabasa tayo iti sasauna kan kuna tayo mai-proclaim tayo iti sasao iti apo iti bukod tayo matlaeng apan nakaawat ken pagsasao. Amen. Ket kuna tayo iti daytoy met nga rambak, the ignorance
of nature, of iti hantay nga panag-amo, iti aglawlaw tayo, is our ignorance of God. Yeah? Agpadamat lang. The ignorance, no anya iti may panggap iti nature, iti environment, is also our ignorance of God. So, damdama, ada iti announce, numalpas iti daytoy, kat ada ti announcement ni brother tayo nga Silvino, may panggap iti pagmulaan tayo iti kay kayo, numalpas, kat iso iti picture taking tayo nga as gimong para iti daytoy panakaimula, iti daytoy kuna tayo umuna aramrambak tayo iti season of creation. Tumakdar tayo para iti panakabindisyon dagitoy nga rod kay kayo. Tumararag kayo, O Diyos nga akumi, iburay mo kaditi bendisyon mo, iti naruway, nga kapanunutan mi may panggap iti aglawlaw. Agyaman kam ken ka, gapu iti manayon nga ayat mo, amay pakita, iti daytoy nga rod nga aramidan mi, apanagmula kadagitoy akay kayo. Dawatan mi taasim, tat ginayunam kuma, ket agbaling daytoy nga kayo, anasayaat, ket tumaknalda, akasagot nga ited mo, iti panagbiag mi. Ket sapay kuma, tada kami apinagam, ket dagitoy tarigagay mi. Ikantami kuma adi agsarday, ti panangaasim, ket agdalyasat kami ditoy, daga nga aglaklak ket dagiti imbag nga impay mo. Ket agturong kami iti panakaranod, ket dagiti agnanayon nga imbag sa dilangit. Dawatan mi daytoy gapu ken ni Kristo nga apo mi. Ti apo ti adakuma kada kayo. Agdumog kay para iti pamendisyon. Bendisyon na kay kuma ti Dios ket aywanan na kayo. Pagranyagan kuma ti Dios ti langan na kada kayo ket kaasyan na kayo. Iparang kuma ti Dios ti rupa na kada kayo ket ited na kada kayo ti kapyana. Ti pamendisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kuma ngagnanayon kada kayo. Nalpasan ti bisa in kayo ni tikapya ni Kristo. Okay, umayin dito sa iti gibong iti pitikan. Paikat. Paikat. Paikat, umay kayo. Basta mo lang.